pawb a croeso i'r podlediad Estyn lle dyn ni'n rannu ein tystiolaeth ac arfer da o'r ysgolion ar draws Cymru. Dwi'n Jassa Scott, Cyfarwyddwr strategol gyda'r Estyn, a gyda fi heddiw ydy Heilyn Roderick o Ysgol Ceinewydd, croeso Heilyn. Diolch yn fawr. A Aled Davies o Ysgol Bropeda, croeso Aled. Diolch yn fawr i chi. A heddiw, dyn ni'n trafod deallusrwydd artiffisial, AI. A dyn ni wedi cael y drofiad flwyddyn diwetha yn siarad am y pwnc yma, a dyn ni yma heddiw i rannu rai o'r arfer da sy'n dechrau datblygu ar draws ysgolion. So diolch am ymuno â ni. A jyst i dechrau efallai, does neb yma'r yn arbenigwr eto yn AI, ond o beth dwi'n clywed mae arfer yn datblygu mewn ffordd diddorol yn yr ysgolion chi. So, sut mae'n edrych o dydd i dydd yn yr ysgolion chi o safbwynt? Sut mae y staff a'r disgyblion yn dechrau defnyddio AI? Wel, mae pawb yn cytuno fi'n credu bod deallusrwydd artiffisial wedi datblygu'n rhyfeddol yn ystod y blynyddoedd diwetha. A beth fi'n gweld yw bod wedi ail-ddiffinio neu wedi ail-lunio sut mae gwybodaeth yn cael ei greu a'r mynediad at y wybodaeth na. Ac o ran cyd-destun addysgol, mae deallusrwydd artiffisial yn rhywbeth gyffroes, mae fe'n ddefnyddiol dros ben, ac fi'n credu ar hyn o bryd mae yna 3 carfan falle, neu 3 carfan falle o bobl neu o athrawon sy'n adlewyrchu y gymdeithas hefyd byddwn ni'n dychmygu. Carfan cyntaf yw bobl sydd wedi datblygu ac wedi rhedeg gyda AI ac wedi bod yn arloesol yn treialu pethau ac yn defnyddio fe i gynllunio, gwersi, i fonni tro creu cynllun gwella ysgol ac yn y blaen, ac hefyd defnyddio fe lawr y dosbarth, ac maen nhw'n gwneud defnydd positif iawn. Mae yna garfan arall wedyn falle sydd yn dechrau defnyddio fe yn arbrofi ac yn falle llai o hyder gyda nhw, ac wedyn mae yna drydydd carfan sydd falle yn ddihyder a ddim eisiau gwybod, falle yn dweud dwi wedi dysgu fel un erioed a does dim diddordeb gyda fi yn defnyddio technoleg newydd fel un. Ond felly rhyw fath o, fel na mae pethau'n edrych dwi'n meddwl ar hyn o bryd. A mae hyn yn cyd-fynd gyda beth ni wedi ffeindio yn y drofiad o safbwynt amrywiaeth yma o brofiad a defnydd ar draws Cymru. Beth amdano ti, Aled? Yr un peth mae Heilyn yn dweud, really. Mae pawb yn siarad yn yr ysgol, mae rai yn dweud, mae fe'n draws newidiol, mae fe'n newid y ffordd ni'n dysgu. Eraill, falle ddim cweit mor hyderus, a mae eisiau dod â nhw falle ar y siwrne hefyd gyda ni. Lot o bobl yn defnyddio AI i baratoi, a mae fe'n lleihau'r amser paratoi yn fawr iawn, a mae hwnna'n caniatáu athrawon wedyn i ganolbwyntio ar rhoi adborth gwell mewn dosbarth, i fyfyrio hefyd, chi'n bod, a beth mae fe'n prynu ni yw'r peth pryn iawn na yn byd addysg sef amser. Yn sicr. So, dych chi wedi sôn yna tipyn bach cash, mae staff yn dechrau defnyddio safbwynt cynllunio, paratoi, adnoddau ac yn y blaen. Beth am disgyblion, beth mae nhw yn dechrau wneud gyda AI? Wel, ni wedi bod yn rhoi cyfleoedd i'r disgyblion, a fi'n credu beth sy'n angen i ni fel athrawon i wneud yw sicrhau bod ni'n rhoi profiadau cyfoethog i'r disgyblion trwy'r dechnoleg. Os nad yw'r dechnoleg yn cyfoethogi y gwersi, wel yna does dim llawer falle o bwynt i ddefnyddio fe. Ond yn sicr mae nifer o brosiectau wedi bod ar y gweill gyda ni sydd yn gyffroes, ac hefyd byddwn ni'n dweud yn sicr yn gwneud gwersi yn fwy diddorol, ac hefyd mae'r allbwn ni'n gael yn gwella. Gallu ti sôn tipyn bach mwy am un o prosiectau yma? Enghraifft un prosiect, mae plant bob amser wedi bod yn sgrifennu disgrifiadau. Ac enghraifft nawr, i ni'n gofyn i'r plant falle i sgrifennu disgrifiad am gymeriad. Enghraifft, o'n i'n neud gwaith ar Sean Quilt, yr smuglwr enwog,
A beth o'n i'n neud wedyn, oedd gofyn wedyn i'r disgyblion wrth gwrs i sgrifennu disgrifiad am y cymeriad mae Siôn Cwilt. Wel, mae'n gymeriad chwedlonol, does neb yn gwybod beth mae'n edrych fel. Felly oedd y disgyblion yn mynd ati sgrifennu, defnyddio ansoddeiriau ac yn y blaen, ac wedyn pwyso botwm, a dyna lun yn ymddangos ar y sgrin. Wel, o'n i'n gallu cymharu wedyn lluniau pawb, a mynd nôl wedyn i fireinio yr disgrifiad, achos mae'n dipyn o gamp i gael plant i fynd nôl i aildrafftio. A mae hwn wedyn yn cyfoethogi fi'n credu y profiad, achos maen nhw'n gweld wedyn y llun yn newid fel maen nhw'n newid i disgrifiad. So felly un enghraifft bach o rhywbeth sydd wedi gweithio'n hynod o lwyddiannus. Gwyg, mae hwn yn syniad da aros a pwynt. So, dwi ddim yn newid yr fath o dysgu mewn ffordd. Mae nhw dal yn wneud yr un proses dysgu, ond mae yn adnodd i helpu roi'r adboff mewn ffordd diddorol iddyn nhw, i helpu nhw yn ail feddwl am y gwaith yn y ffordd gwych. A beth am y disgyblion yn ysgol Bro Peder? Ie, wel, dwi'n athro dylunio thechnoleg, a beth ni'n neud dipyn yw braslunio syniadau gwahanol, a beth ni'n neud erbyn hyn yw gofyn i AI beth fydde y braslun ma, y sketch ma'n edrych go iawn, a mae AI yn gallu dod â ni rendro braslun eitha cyflym, a ni'n gweld yn syth beth fydde hwnna'n edrych yn y byd go iawn, a wedyn ni'n lle mireinio syniadau, datblygu syniadau. Fi'n credu beth mae fe'n neud yw cyflymu'r broses o datblygu syniadau yn hytrach na braslunio, tyma bach o llywio ac yn y blaen. Ni'n dod â llun eitha gweledol yn gyflym o AI, a wedyn mae'n caniatáu ni gamu mlaen ymhellach. Okay. Sicr o safbwynt cynradd yn credu mae hybu'r elfen greadigol man a beth ni'n edrych amdano, a mae llawer enghreifftiau o ran llythrennedd yn dod yn amlwg yn fyna. Mae hefyd defnydd o cynllunio, chi'n bod atebion estynedig, so mae'r gwybodaeth yn dod wrth y disgybl, ond falle bod y cynllunio a sut mae creu ateb da, a mae AI yn gallu helpu ni gyda hwnna hefyd. Gwych. So, Heilyn, ti wedi sôn o grwpiau wahanol o bobl, o athrawon a siwr o fod disgyblion hefyd. Sut dych chi wedi mynd ati i symud bobl o efallai fod yn na, dwi ddim eisiau defnyddio AI i fod yn mwy hyderus ac yn efallai trio allan a just have a go. Fi'n credu ar y dechrau oedd y sgwrsiau yn anffurfiol ynglyn â AI, felly yn y corridor neu rhwng gwersi ac yn y blaen, wyt ti wedi gweld hwn, wyt ti wedi trial hwn ac yn y blaen. Ac wedyn, yn dilyn hwnna, oedd y sgwrsiau wedi mynd yn bach mwy ffurfiol ac o'n i'n trafod mewn cyfarfod staff, ac felly wedyn mynd i allan i mynd i drialu pethau ar lawr y dosbarth, a bobl yn sylweddoli pŵer oedd yn y dechnoleg yma, fel oedd Aled yn gweud o ran lleihau pwysau gwaith. Achos ni'n gyd yn gwybod faint o amser mae'n hala i gynllunio ac i foni tro ac yn y blaen. Ac mae'r dechnoleg yma yn gallu'r hwyluso hynny. Mae'n prynu amser wedyn i staff i fynd allan i fod yn weledol o amgylch yr ysgol i gefnogi o ran lles ac emosiwn plant ac yn y blaen, yn lle bod tu ôl i sgrin yn ceisio gwario amser yn cynllunio. Felly dyna i bleuni, a hefyd yn amlwg meddwl yn termau beth sy'n mynd i wella addysg a profiadau y plant, trial meithrin credigrwydd yn y plant, a hefyd y meddwl berniadol yma, trafod bod AI yn naturiol, mae peiriant yw a dyw e ddim yn meddwl fel person, felly mae rhaid ni ystyried hynny, a sôn felly datblygu gwybodaeth yn y plant o ran algoritmau ac yn y blaen, a trial dysgu nhw oedran cynnar beth sy'n digwydd yn y broses o pa mae AI yn creu gwybodaeth. Gwych, so dechrau gyda rhywbeth eitha anffurfiol o safbwynt, just rannu arf, dangos y fanteision ac yn y blaen. O wedyn symud at rhyw datblygiad proffesiynol, rhyw hyfforddiant, neu sut ydych chi wedi cyrraedd y pwynt lle mae y staff yn hyderus enghraifft i esbonio i'r plant sut mae'r algorithm yn gweithio ar rai o'r pethau i bod yn ofalus am?
Ie, beth ni wedi bod wneud yw rhannu arfer dda a dangos syniadau i'n gilydd ac wedyn rhywun arall yn neidio ar y syniad na ac yn trealu ac yn dod nôl wedyn a cael y drafodaeth eto beth sydd wedi gweithio'n dda ac yn y blaen. So dysguwch gilydd o safbwynt rannu Dim arfer. gymaint falle o hyfforddiant wedi bod yn mater o mynd ati drealu. Okay. Ie, tebyg iawn yn yr ysgol gyda ni. Mae pethau wedi dechrau trwy trafodaethau organic yn y coridor, safell athrawon ac yn y blaen. Ond erbyn hyn, ni wedi ffurfioli chydig bach ar y broses. Ni wedi cael hyfforddiant wrth yr awdurdod lleol. So i ddechrau criw o arweinwyr digidol sy'n ar draws ardaloedd mewn dysgu a phrofiad yn yr ysgol. Mae hwnna nath Eryl Jones ddod mewn o'r sir i wneud hyfforddiant i ni ar Gemini, Notebook LM. Mae Notebook LM o fewn y platform hwb yn rhywbeth fi'n credu sy'n wir yn drawsnewidiol a mae rhywbeth mae eisiau ni i afel ynddoch. A fel adran, ni wedi dechrau defnyddio Notebook LM nawr i gynhyrchu nodiadau adolygu ar gyfer disgyblion tygau, lefel A ac yn y blaen. Mae Notebook LM, os ydych chi'n gwybod, yn creu podcast, creu video explainers. Mae'n gwneud lot o bethau diddorol iawn. Ddim cweit na o ran dwyieithrwydd eto, felly bod hwnna'n rhywbeth mae eisiau ni drafod felly o ran mynediad dwyieithog hafal i ddisgyblion. Ond mae'n gwneud rai pethau'n dwyieithog sy'n gret. Dyw'r fideo a'r podcast dim cweit yna eto. Ie, dyn ni wedi ffeindio'r un peth bod yn ymdopio'n eitha da gyda Cymraeg neu Saesneg, ond mae'n stryglo tipyn bach pryd ydych chi'n cael Saesneg gyda ysgol Cein Newydd yn canol y brawddeg neu rhywbeth sy'n... So, beth am mynd at y cwestiwn yna, achos mae rhywbeth pwysig, mae Cymru yn dwyieithog, mae lot o ysgolion yn cyfrwng Cymraeg. Sori, so, gael fi nôl, i y datblygiad proffesiynol na. Y cam nesaf i ni fel ysgol nawr yw iriadru'r wybodaeth na un adrannau, fel ni wedi dechrau wneud yn barod, ond hefyd mwy o hyfforddiant i staff i cael... Mae y rai o'n ni sy'n arweinwyr digidol yn naturiol a diddordeb a eisiau arbrofi yn hunain, ond nawr datblygu y bobl na sy'n yn y garfan nesaf a'r garfan nesaf wedyn, fel oedd Heilyn yn dweud, i codi sgiliau nhw hefyd. So na'r cam nesaf i ni, i gael mwy o hyfforddiant ar draws yr ysgol gyfan, fel bod mwy o bobl yn dod yn gyfarwydd a defnyddio y dechnoleg yma. Un pwynt arall fi'n credu ar hynna hefyd, mae angen i athrawon cael gwybod neu hyder bod e'n iawn i ddefnyddio AI, achos ar y dechrau bobl yn wyliadorus yn meddwl, di fe'n iawn bod ni'n defnyddio dechnoleg yma, a dde bach yn hysh, ond erbyn nawr mae eisiau, fi'n credu, canllawiau clir a ffendant a strwythyr a fforddiant fel bod pawb yn deall, mae fe'n dderbyniol, hollol dderbyniol i ddefnyddio dechnoleg yma i gyfoethogi, gwersi ac i hybu gyda a gwella cynllunio neu lleihau'r llwyth gwaith yn fe. Yn sicr, a mae hyn yn un o'r pethau ni wedi ffeindio mae tipyn bach yn amrywiol mae'r ysgolion yn mynd ati yn strategol i wneud yn siŵr bod nhw cael y fframwaith yn yr arweiniad a'r reolau mewn ffordd y Cymraeg i helpu staff gwybod bod nhw yn gwneud y peth iawn a defnyddio mewn ffordd diogel ac yn y blaen. So mae'n holl pwysig fel ti'n dweud. Mae'r diogelwch na'n bwysig yn dweud. Ni wedi sôn am hwnna ar draws y drafodaethau ni wedi cael. Mae rai o'n ni felly nath gymryd at AI yn y dechrau, wedi mynd at ChatGPT, ond wnaethon ni ddarganfod yn eitha cyflym bod ChatGPT yn defnyddio'r wybodaeth ni'n rhoi fewn mwyn cyfoethogi beth sy'n digwydd tu ôl y llenni. Felly ni wedi symud yn ddiweddar i defnyddio Gemini neu Copilot. Mae nhw ar tic bach ar tisgysgrif diogelwch na sy'n sicrhau o fewn y platform hwb bod bethau mwy diogel a bod ni'n gallu defnyddio nhw a bod angen i ni hybu'r defnydd ar draws. Ie, tegi at hwnna, fi'n credu bod ni'n ffodus iawn yng Nghymru o'r llwyfan hwb, achos mae'r gwaith cefndir wedi cael ei wneud yn barod, felly ni'n lle bod yn hyderus os ni'n defnyddio meddalwedd fel Adobe Express o fewn hwb, bod e'n ddiogel ac bod ni'n lle defnydd gyfrifol ohono fe.
Yn sicr, a dwi'n meddwl bod mae'n pwysig bod pawb yn gwybod bod yr adnoddau yna yn hyb, achos mae Llywodraeth wedi gweithio yn agos gyda'r awdurdodau ac yn ysgolion i wneud yn siŵr bod nhw'n trio wneud yr adnoddau yn yr argael yn mewn ffordd saff ac yn y blaen. Yn sicr. Mae defnydd gyfrifol yn holl bwysig yn y mae'n un o'r bethau mwyaf pwysig byddwn ni'n meddwl sy'n angen sylw, fel bod pawb yn deall ble mae'r ffiniau a beth sy'n dderbyniol o ran defnydd. Yn sicr. Jyst i dod yn ôl at y pwynt dwyieithog, oes unrhyw beth arall ti eisiau ychwanegu o safbwynt sydd ydych chi wedi ffeindio yr adnoddau yn gweithio o safbwynt Cymraeg? Mae safon y Gymraeg fi'n credu wedi gwella dipyn yn fuan iawn. Mwyaf gyda ddefnydd sy'n cael ei wneud o'r platfformau, mae'n dysgu yn dweud. So Mae'r defnydd o'r Gymraeg wedi gwella yn fawr iawn yn y flwyddyn diwetha. Notebook LM, mae'n creu slide decks yn Gymraeg yn dda iawn. Beth i ni'n lago tu ôl nawr yw'r podcasts a'r video explainers. Ond fi'n credu bod hwnna'n rhywbeth mwy neu gyda Google na hwb yn dweud. Mae'n sicr yn tanlinellu y ffaith bod rhaid ni ddarllen a rhaid ni edrych ar beth bynnag mae AI yn rhoi i ni ac wedyn yn mireinio ac yn gwirio bod e'n gywir ac yn y blaen. Yn sicr fi'n cytuno mae'r Gymraeg wedi gwella a hefyd mae cyfieithu rhywbeth o'r Saesneg i'r Gymraeg yn gweithio'n rhyfeddol. Ond mae hynna'n pwynt hollol pwysig ond dyfer Helyn o safbwynt ti angen cael rhyw fath o gwybodaeth a dealltwriaeth i wneud fel check bod yr ansawdd bod yn iawn a mae'n glir gyda'r iaith Cymraeg ond efallai mae'r un peth ar draws popeth ond so dych chi'n mynd ati i wneud yn siŵr bod yn sicr y disgyblion yn deall hynny a deall bod nhw angen bod yn y meddwl yn critical o safbwynt yr output o AI. Mae'r meddwl critigol na'n holl bwysig yn dweud. Fel ymarferwyr proffesiynol, mae hwnna gyda ni. Mae'n disgyblion ni, mae'n sgil mae eisiau ni ddatblygu yn ein disgyblion ni i sicrhau bod nhw'n edrych dros y gwaith ac yn meddwl ydy hwn wir yn gwneud synwyr, ydy hwn wir yn iawn. Mae hwnna'n rhywbeth holl bwysig o ran y fframwaith cymwysau digidol hefyd yn dweud. Ydy. Fi'n credu mae'r broses o feddwl yn feirniadol, beth ti'n dweud, yn holl bwysig i esbonio i'r plant mae peiriant yw a bod yn rhagfynegu yn ytrach nag yn meddwl a mae eisiau mynd i edrych yn fanwl ar beth yw'r allbwn o ran o dyn gwneud synwyr. Achos mae yna gamgymeriadau a yn aml iawn ni'n dangos falle rhywbeth ffeithiau sy'n anghywir i'r plant efo bod nhw'n deall o'r cychwyn cyntaf, dyw hwn ddim yn 100% bod ni'n gallu dibynnu arno fe. Yr un peth gyda asesiadau, mae hwnna rhywbeth mae eisiau ni fod yn holl bwysig ac yn ofalus iawn ohono. Wy'n dysgu cyrsiau BTEC, lle mae lot o'r gwaith cwrs yn digwydd yn digidol. A mae rai o'n disgyblion ni yn defnyddio AI, mae nhw yn copio a pasto pethau ymlaen, ei gwaith ei hunain, ond i ni'n gwybod, fel ymarferwyr proffesiynol, pwy sy'n neud a pwy sy'n ddim, achos bod gyda ni adnabyddiaeth proffesiynol o'n disgyblion. Ond mi'n credu bod eisiau ni bod yn ofalus iawn o beth sy'n digwydd o ran asesiadau, dilyn canllawio JCQ, i sicrhau bod ni ddim yn torri'r rheolau, ond hefyd bod y disgyblion yn deall yn glir beth yw'r le mae'r ffin, o ble maen nhw'n defnyddio AI i helpu, ond ddim i dorri'r rheolau. Mae'r agenda asesu, dwi'n meddwl, yn un diddorol iawn, achos falle bydd rhaid i pethau newid yn sgil datblygiad AI, achos yn amlwg y drefen llawer o drefen ar hyn o bryd yw ysgrifennu traethodau. Wel, a di yn mynd i newid fod bobl yn gorfod gwneud mwy o gyflwyno, esbonio i syniadau a dangos deallusrwydd yn ytrach na jyst gyflwyno traethawd. Achos mae gyda ni feddalwedd sydd yn edrych ar AI i weld beth yw canran defnydd o AI, ond mae fel rhyw fath o gêm fel oedd yr virus, antivirus, maen nhw'n gweithio yn erbyn i gilydd a bydd meddalwedd arall yn dod, bydd yn methu cael i adnabod, yna fe? A mae lot o'n disgyblio ni ar y blaen, mae eisiau ni fod cam ar y blaen iddyn nhw, os sicrhau bod ni'n gwybod pa feddalwedd sy'n gweithio'n dda, beth sy'n gallu adnabod AI, achos mae'r ffin yn mynd yn eitha llwydaeth. Mae'n diddorol. Ni'n wneud dipyn o waith ar y funud i
creu adroddiad eitha debyg ond gyda colegau, a un o'r pethau sydd wedi dod allan ar gwaith ydy bod bobl ifanc yna, un o'r pethau sy'n poeni nhw mwyaf ydw i'n gallu defnyddio AI, bler ydw i'n gallu defnyddio ar os dwi ddim a dwi'n dilyn ar arweiniad, ond mae rhywun arall yn defnyddio, ydy hyn yn deg. So, ydych chi wedi mynd ati i creu y dealltwriaeth yna a wneud yn siŵr yn sicr gyda'r asesiad bod bobl ifanc yn hollol glir sut mae nhw'n gallu. Dwi'n neud yn hollol glir a wy'n dangos y disgyblion ar y sgrin yn y dosbarth. Wy'n cymryd arno i gwaith nhw, wy'n copio fe, roed e mewn i'r wefan, a wedyn mae'n dangos yn union, fel o ti Elin yn gweud, pa ganran o waith AI sy'n yn hwn. Os y'n nhw'n gweld bod ni'n gwirio i gwaith nhw fel hyn, wedyn ma' nhw'n deall yn eitha cyflym, chi'n bod, allai ddim torri reole, achos ar hyn o bryd mae Mr Davies un camera blaen. Ar y funud. Beth diddorol y system yn Awstralia, mae EdTech, a beth yw hwn, mae system gyda nhw o fewn yr ysgol, le mae ffiniau yn y dechnoleg. Felly er enghraifft, sy'n ni'n gofyn a fydde ti'n gallu ysgrifennu traethawd i fi ar hanes y Celtied. Bydde fe AI yn dweud, na, yn anffodus, dwi'n methu ysgrifennu traethawd i ti, ond gallai roi syniadau i ti a strwythyr o bosib bydde ti'n gallu defnyddio ar gyfer y traethawd. A fath na o beth sydd wedi cael ei reoli fel bod dim gormod o wybodaeth yn mynd yn ôl i'r plentyn i wneud y gwaith drosto nhw'n fe. Fel ti'n gweud, mae'r ffin yn un tenau iawn. So, os ar dim just y disgyblion, mae'r staff hefyd yn poeni am pethau fel hyn. So, dych chi wedi wneud pethau gyda staff o safbwynt diogelu ar bod yn staff ac yn y blaen? Ni wedi cael trafodaeth am diogelu a fel o'n i'n gweud yn gynt, symud o ChatGPT i Gemini neu Copilot, achos bod gyda nhw'r tystysgrifau diogelwch na. Mae hwnna'n holl bwysig. A mae hwnna'n neges i'r staff cyfan yn yr ysgol i symud bant o ChatGPT am y reswm na ar hyn o bryd. Ar un o'r negeseuon yr adroddiad, dwi'n gwybod bod blaenoriaeth ar gyfer rai o'r awdurdodau lleol ar y funud ydy wneud yn siŵr bod, dwi ddim siŵr am y Gymraeg, data protection, impact assessments yn ei le ar gyfer pethau, a fel ti'n dweud, mae hub yn help ac mae nhw wedi mynd trwy'r proses hynna a wneud yn siŵr bod yn oce. Os ar bwynt edrych at y dyfodol, sut ydych chi'n meddwl bydd pethau yn cario ymlaen datblygu? Beth sy'n pryderu chi? Beth sy'n rhoi yn bositif o safbwynt y dyfodol gyda AI? Beth ti'n meddwl? I ni ar hyn o bryd yn arbrofi, yndyn ni. Ni'n darganfod platfformau newydd, teclynau newydd o fewn AI. Mewn 2-3 mlynedd, gobeithio fyddwn ni wedi gorffen gyda'r arbrofi a wedyn yn defnyddio ac yn wir yn sicrhau bod hwn yn rhan o'n defnydd bob dydd ni a bod ni'n deall beth sy'n digwydd a deall y platfformau ni'n defnyddio yn well. Ar hyn o bryd, ni da'n dysgu. Mae AI yn rhywbeth newydd. Ond yna lle i ni fi'n credu. A gobeithio, byddwn ni'n gwneud mwy o ddefnydd o AI, ond defnydd cyfrifol fel ni wedi sôn, a darganfod data, trin data ac yn y blaen, a defnyddio fe fel tool diagnostic hefyd. Fi'n credu o ran y datblygiad ar gyfer y dyfodol, rhywbeth bydde'n ddefnyddio diwnt yw bod AI wedyn yn gallu teilwra tasgau ar gyfer y disgyblion unigol. Mae hwn yn rhywbeth sy'n dechrau ar hyn o bryd. Weles i enghraifft da mewn ysgol yn Texas, a beth o'n nhw'n wneud, o'n nhw'n treialu defnyddio AI yn y bore, le oedd y plant wedyn yn eistedd flan cyfrifiadur am ryw 2 awr, tasgau mathemateg, tasgau iaith ac yn y blaen, a oedd y cyfrifiadur wedyn yn newid yr cwestiynau i ymateb i beth oedd y plentyn yn fewnbynnu. Ac wedyn yn y prynawn wedyn, o'n nhw'n cael athrawon i ddatblygu elfennau fel celf a cerddoriaeth a addysg gorfforol ac yn y blaen. Felly oedd rhyw gyfuniad gyda nhw fyna. Dwi'm yn gweud bod ni'n mynd lawr y trywydd o ddefnyddio AI yn lle athrawon o gwbl, ond oedd yn datblygiad eitha diddorol y ffordd o'n nhw wedi mynd ati
yn ôl nhw, oedd yn lwyddiant. Ond sicr falle rhyw gyfuniad Saesneg ni, dath y term dysgu cyfunol yn dod amser y pandemig. Falle, chymod, cyfuno athrawon a defnydd o dechnoleg yn credu hwnna bydd rhoi'r canlyniadau gorau i ni. O'n i ar fi'n defnyddio'r gair hybrid. Yn credu na beth ni'n sôn am yw bod ni'n defnyddio sgiliau personol yn athrawon ni i ddatblygu llesiant disgyblion, ond hefyd bod AI yn arf i ddatblygu i cynnydd academaidd nhw hefyd. So ti'n gweud am ti lles yn fe, os ni'n defnyddio AI i leihau llwyth gwaith o ran gwaith gweinyddol, mae yna le wedyn i fynd allan yn yr ysgol ac i gefnogi disgyblion ac i fod yn weledol o gwmpas yr adeilad ac yn y blaen. Felly mae hwnna'n beth positif hefyd. Prynu amser yn fe. Prynu amser i gallu myfyrio, gallu cefnogi. A ti wedi sôn am addasu adnoddau a'r dyn ni wedi ffeindio yn yr adroddiad bod enghreifftiau da. Yn sicr yn ysgolion arbennig lle mae nhw yn defnyddio AI i wneud yn siŵr bod yr adnoddau yn pwrpasol ar gyfer bob plentyn unigol mewn ffordd. So mae yn cryfder yn yr safbwynt tegwch ar wneud yn siŵr bod pawb yn gallu cael mynediad at yr un fath o sgwrs. Ni'n ffindio na mewn dosbarth, mae'r ystod o fewn unrhyw ddosbarth yn anferth. Ac felly ni'n lle gofyn i AI i greu fersiwn mwy syml gyda iaith sydd yn addas ar gyfer disgybl arbennig a wedyn mae fe'n gwneud y gwaith mewn eiliadau. Felly, mae fe'n positif iawn o ran sicrhau bod adnoddau ar gael ar gyfer pob ystod oed ag allu. Nethon ni'n sôn am y cynllunio ar y dechrau ynddo fe, y gwahaniaethu hefyd, so mae'n gallu creu cynlluniau gwahaniaethol yn gyflym iawn, ond falle yn y dyfodol, falle bydd ein disgyblion ni'n defnyddio AI i wahaniaethu dros eu hunain. Chi'n gweld, os nhw'n stryglo i ddeall y dasg neu rhywbeth, falle byddwn nhw'n mynd i AI a gofyn i AI i... Symleiddio i falle, ail-ddweud mewn ffordd wahanol. Defnyddio fe fel cymorth yn fe'n credu sy'n angen, a dim dibynnu arno fe i greu darn gorffenedig o waith. Fi'n credu fyna i ni, os ni'n gallu cael hwnna'n iawn, mae'n byddai'n dipyn o gamp. A dyn ni wedi sôn cwpl o weithiau troi y sgwrs o'r pwysigrwydd o'r proses dysgu ac addysgu a dydy AI ddim yn ti dal angen cael y sgiliau yna a dysgu y sgiliau os ti'n dysgybl. Dych chi'n poeni o gwbl bod risg neu pryder gyda'r AI bod os dych chi ddim yn cael rhywun sy'n gallu dysgu yn gryf a cael y sgiliau dysgu yn gryf. Oes pryder o mae nhw'n defnyddio AI a efallai na fydd yn profiad dysgu dda'r ar gyfer y plant. Credu bod AI dim ond mor dda ar prompts sy'n cael ei roi mewn. Felly os ych chi'n dda yn disgrifio ac yn ysgrifennu ac yn esbonio beth ych chi eisiau, mae'r allbwn yn mynd i fod yn well. Ac mae'r un broblem gyda disgyblion falle sydd yn cael trafferth i esbonio hunain ac yn y blaen o ran ysgrifennu'r promptio yma mewn i gael canlyniadau. Dwi'n meddwl dwi angen AI i helpu fi esbonio Cymraeg fi. O safbwynt sut ydych chi'n mynd ati fel ysgolion i cynllunio efallai adolygu a gwella defnydd o AI. Just disgrifio, ti wedi sôn tipyn bach yn gynharach Heilyn, tipyn bach am hynny, ond just disgrifio fi sut ydych chi'n mynd ati wneud yn siŵr bod yn cael effaith dar a ti'n tyfu'r arfer mewn ffordd sy'n gwella sgiliau disgyblion. Fi'n credu cwestiynu'n hunain sydd angen o ran nodi fe yn cyfoethogi y wers a oedden ni'n datblygu credigrwydd. Mae yna app a chyfryd gyda Adobe animate your voice. So felly ni'n defnyddio hwnna ar gyfer gwneud creu ffilm.
plant yn ysgrifennu sgript, defnyddio AI i gynorthwyo gyda'r troslais ac yn y blaen. Ac wedyn, pob un yn cael fel busnes lleol na be wnaethon ni, a wedyn wnaethon ni fideo bach wedyn i hybu busnesau yn ardal Ceinewydd, gyflwyno'r fideo. Oedd y profiad yn nhw'n gael, sut gymaint o sgiliau, goffod ysgrifennu sgript, goffod dysgu, goffod perfformio fe, ac oedd yn bendant yn cyfoethogi profiad yn hytrach yn ysgrifennu felly disgrifiad. Ond ni'n sôn am y cyfrwng wedyn, mae creu ffilm yn rhoi sut gymaint o sgiliau ychwanegol, falle, a dim ond gofyn i rywun i greu falle traethawd. Achos mae'r profiadau maen nhw'n gael o fewn yr wers neu'r prosiect yna yn sicr o fydd. So mae'r effaith yna dych chi wedi gweld yn y prosiect yna, ti'n gallu defnyddio ni helpu cynllunio prosiectau wahanol? Ia, chi'n gweld y bwrlwm yn y plant, maen nhw'n gyffroes, tro gyntaf ni'n gweld wedi gweud, animatio voice, a ni'n meddwl, sut mae hwn yn gweithio, ond mae fe'n wych. A just, chymod, mae'n addas iawn ar gyfer disgyblion cynradd. Ond fi'n credu mae eisiau canllawiau clir nawr, a hefyd syniadau ar bobl, newedig bobl sydd yn ddihyder, i beth sy'n gweithio a beth sydd wedi bod yn llwyddiannus, fel bod nhw'n gallu'r dilyn wedyn a bydd hwnna'n rhoi hyder iddyn nhw ar gyfer bwrw ymlaen gyda defnyddio dechnoleg yma. Neu arweiniad cenedlaethol sy'n eisiau fi'n credu, a bobl i siarad gyda'i gilydd a arweinwyr profiadol i arwain y drafodaeth na, beth sy'n eisiau ni fel athrawon, falle i ofyn wedyn, ydy AI wir yn ei gwahaniaeth yn ein gwersi ni, a adeiladu ar lle mae fe yn neud gwahaniaeth, a falle tynnu nôl lle dyw e ddim, a bod y cyfaill beirniadol na wedyn, i feddwl, ydy hwn rili neud gwahaniaeth? Ydy, gret, ie. A gwneud defnydd. A fframwaith clir o ran diogelu a moeseg ac yn y blaen, yn holl bwysig, ac yna beth o bobl yn gofidio ynglyn ag yn y fe, ond mae eisiau eglurder sydd angen y fe. Dych chi'n teimlo mae digon o ymchwil ar y funud am yr effaith a'r defnydd o AI mewn addysg yn benodol? Dwi'n siŵr o'n profiadau ni fi'n credu, ni jyst wedi bwrw at a mynd, ni ffindio rhywbeth sydd yn edrych yn dda a wedyn mynd a defnyddio fe. Falle, fi'n cytuno falle bod dim cymaint o ymchwil, ond mae bobl yn arbrofi sydd yn bositif iawn yn fe. Na lle ni, fi'n credu fel o'n i'n gweud, ni'n darganfod o hyd. Lle nawr mae eisiau'r ymchwil na i brofi bod beth ni'n darganfod yn gweithio ac i adeiladu. Ond os ni'n gael system sydd yn ymateb i sut mae plentyn yn dysgu ac yn y blaen yn bersonol, mae hwnna'n positif tiwnt yn fe. Achos pa mor dda yw athro, mae'n anodd iawn i fedru gwahaniaethu ar gyfer pob un dysgu bydd yn y dosbarth ac yn y blaen. Pawb yn trial i gorau, ond mae fe'n dipyn o gamp. Ond os mae peiriant, mae'n gallu cynorthwyo gyda'r broses na, mae'n rhywbeth yn sicr i'w groesawu. Yn sicr, a mae'n dod yn ôl at amser. Ti wedi sôn ar y dechrau o safbwynt arbed amser. Arbed? Felly, unrhyw beth arall o safbwynt y gwaith y athrawon, o safbwynt y pwynt yna, beth arall mae nhw'n gallu wneud gyda'r AI. Ni wedi sôn tipyn am y dysgu ac addysgu, ond mae yna lot o weinyddu yn digwydd hefyd yn y mewn ysgolion. A fi'n credu bod cyfle i ni fan hyn i ddefnyddio AI i ddehongli data, triongli data, cymharu gwahanol data gyda'i gilydd ac yn y blaen. Y pethau fel athrawon ni ddim mor dda yn gwneud falle, neu mae yna rai o ni sy'n joio Excel spreadsheet, a mae yna rai o ni sy'n ddim. Ond na lle mae cryfder AI yw trafod data. A os gallwn ni gael falle mewnbwn wedyn o diwydiant o tu fas i addysg i helpu ni gyda dehongli data a defnyddio hwnna wedyn wrth cynllunio ein cynllun datblygu adran, cynllun datblygu ysgol ac yn y blaen, a bwydo hwnna mewn. Y defnydd clyfar o ddata sy'n digwydd ar draws diwydiant y marod, a cael y defnydd dda mewn i byd addysg. O ran reoli, yn sicr yn cytuno o ran monitro ac yn y blaen. A beth mae AI yn neud yn dda yw cymryd lot o wybodaeth ac wedyn yn creu crynodeb. Felly mae defnydd yna, creu targedau ar gyfer
gwelliant ac yn y blaen, ond mae fe'n da iawn a dadansoddi data. Llawer gyflymach na beth mae unrhyw berson yn gallu gwneud. Felly pan mynd ni'n ceisio gwneud os mae peiriant yn gallu gwneud hwnna'n fe. Ti'n sôn am crynhoi data. Mae hwnna'n rhywbeth ni wedi bod yn trealu yn barod. Ni wedi bod yn rhoi cyn-bapurau tygau mewn i AI, cymharu hwnna gyda'r fanyleb, a wedyn mae'n dangos i ni yn gyflym iawn mewn munudau pa gwestiynau sydd wedi dod lan, pa rai sy'n falle heb cael ei gofyn eto mewn cyfres o aroliadau, a just trin y data, a mae'n neud mewn eiliadau, yn y lle bydd yn cymryd oriau o ddarllen trwy papurau a cymharu ac yn y blaen. Mae AI yn gallu gwneud yn gyflym iawn. Cyfathrebu wedyn, sgwennu llythyron, gyda amser yn mynd i sgwennu llythyron i rieni ac yn y blaen, ond AI yn gallu gwneud mewn, yn amlwg mae angen mireinio a newid ambell i beth, ond mae strwythu'r llythyr yn glir ac yn, o'n i'n enghraifft yna byddornod oedd angen rhoi llythyr ynglyn â atgoffa rieni i gymryd sylw o beth oedd y plant yn gwneud ar-lein yn fe, achos oedd yr broblem wedi codi. AI yn gwneud llythyr mewn eiliadau. So eto mae rifhau athrawon i wneud beth sy'n pwysig sy'n dysgu. Bendant. Fi wedi defnyddio fe am yr un resymau. Chi'n gwybod, rhai disgyblion yn tangyflawni, diffyg ymdrech ac yn y blaen, ysgrifennu llythyr, a mae'n gwneud yn syth. Beth sy'n ddiddorol yw pan mae athro neu person yn defnyddio am y tro cyntaf, chi'n gweld i gwyneb nhw, mae hwnna'n anhygoel. Mae bobl yn defnyddio'r gair anhygol, fi'n meddwl mae hwnna'n anhygol, mae'n rhyfeddol yn beth mae'n gallu gwneud mewn cynlleiad o amser, ac wedyn, fyddai'n defnyddio hwn to, fel rhyw cinog wedi dysgu yn y fel. Athro dy fi'n yr adran newydd yn ôl o gweithio'n diwydiant fel SAR cod, a mae'n dod yn ôl i ddysgu gyda ni, a heb ddefnyddio AI tan mis Medi, a mae jyst wedi syfardanu, a beth mae'n gallu gwneud. Mae jyst bendant y ginog wedi cwmpo, a mae wedi cydio'n AI gyda dwy law. So, o safbwynt edrych ymlaen, pa negeseuon byddwch chi eisiau rhoi i bobl sy'n efallai yn gwrando neu gwylio podlediad yma o safbwynt defnydd o AI? Arbrofwch. Ewch mas na siaradwch gyda'ch cyfoedion, y rai sydd falle fel Heilyn yn bach o tecu ac yn... ond siaradwch gyda'ch cyfoedion, arbrofwch, camau bach i ddechrau, jyst trealu beth sy'n gweithio i chi, ac yna falle mynd y cam ymhellach a trealu falle platfform arall wedyn. Unrhyw beth o ti, Heilyn, o unrhyw neges i bobl? Fi'n credu dechrau gyda'r bobl sy'n bwysig a nid technoleg. So sicrhau bod y staff yn deall beth yw AI a beth mae'n gallu gwneud, ac wedyn dechrau defnyddio fe a wedyn ymgorffori fe fel rhywbeth ni'n defnyddio yn yr ysgol mwyn cyfoethogi gwersi a rhoi profiadau cyfoethog i ddisgyblion ar lawr y dosbarth mwyn sicrhau cynnydd ar gyfer y disgyblion a pob disgybl yn fe. Disgyblion gyda anghenion dysgu ychwanegol ac yn y blaen, ond mae'n holl bwysig yn fyna. Diddorol bod ti'n codi'r pwynt anghenion dysgu ychwanegol. Ni'n dechrau trealu nawr llefaraeth i destun, text-to-speech, a fi'n credu mae'r defnydd o hwnna drwy platfform AI, falle mynd i roi well mynediad i'n disgyblion dyslexic ni i allu gwella eu gwaith ysgrifenedig nhw drwy y technoleg fodern yma. Fi'n credu oedd yna glywys i ryw linell rhywbeth fel gwneud disgyblion yn fwy galluog ac wneud yn fwy diog. A ni'n hoffi hwnna, achos mae potensial enfawr i'r dechnoleg yma, felly mae eisiau ni fynd ati ag gwneud yn siŵr bod ni'n defnyddio fe'n gyfrifol ac yn ddiogel fel er lles pawb. Gwych, wel, diolch i'r dau ohonych chi am rannu y profiadau chi gyda ni. Diolch am wrando. Mae mwy o adnofau ar wefan Estyn ar o drafiad yma. Mae fideo o'r ysgol Ceinewydd yn dangos rai o'r afeda hefyd, so ewch ati a mwynhewch. Diolch pawb. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr.